Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif wa nafa'ana bi ilmi fid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifatullah, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Artinya, barang siapa bersungguh-sungguh mengharapkan ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh-sungguh, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan Kami berikan petunjuk ke jalan-jalan Kami. Nah, jadi sudah kita semalam melewati daripada pembahasan masalah nang penyakit di hati. Nah, dan daripada nang sifat tawadu. Nah, sekarang yaitu daripada masalah ilmu ma'rifahnya pulang, supaya mengenal lawan Allah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Artinya, barang siapa bersungguh-sungguh mengharapkan ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan Kami berikan petunjuk ke jalan-jalan Kami. Asal kitanya bersungguh-sungguh kepada Allah. Nah, asa bujur-bujur, bahadap bujur-bujur handak kitanya kepada Allah, bahadapnya tadi. Syarat ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala antara lain, satu, bersungguh-sungguh dan takut tidak bosan serta tidak menjemu dalam berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu syaratnya dahulu. Artinya bujur-bujur kitanya handak mendekat lawan Allah. Nah, dan jangan busan kitanya. Imbahanu, imbahanu aja. Cara bahasa kita wayah-wayah aja. Nah, artinya pabila handak aja. Jangan sampai kaya itu. Nah, dalam berharap kepada Allah, baik waktu sakit ataupun waktu sihat, baik waktu nyaman ataupun waktu sulit, tatap kitanya terarah kepada Allah. Nah, itu syarat nang pamulaan untuk ma'rifah kepada Allah. Karena orang perjalanan ma'rifah tadi itu bermacam-macam Allah uji kepada hambanya tadi. Dalam artian, ada diujinya oleh Allah Ta'ala itu dalam perjalanan itu, kita diandakinya kesulitan. Nah, nang kesulitan tadi terus menerus betubi-tubi ja kita. Habis sabuting kesulitan, sabuting pulang. Ada pulang, batambah pulang. Babaya ampih pulang, batambah pulang, kaya itu kesulitannya. Nah, karena apa nang demikian itu tadi? Karena Allah hendak mengetahui untuk si hambanya tadi, benar-benarkah kita berhadap kepadanya atau kadakah? Nah, itu. Nah, di situ. Dalam kesulitan tadi, kitanya tatap berhadap kepada Allah, tatap berharap kepada Allah, ditambahinya pulang sampai inggit mana, artinya kekuatan batiniah kita berhadap kepadanya tadi itu. Nah, tatap takwa kepadanya, tatap taat kepadanya Allah. Nah, di situ Allah Ta'ala mauji lawan hambanya tadi. Nah, jadi sampai di mana inya tadi? Nah, sasudah nitu kena diuji ulih Allah Ta'ala kenikmatan pulang. Dapat nikmat, tatap bahadap lawan Allah. Tambahinya pulang nikmat, tatap pulang bahadap lawan Allah. Sampai berkali-kali lipat dapat nikmat. Artinya daripada nikmat duniawi tadi teh. Nah, di sana kaina inggit mana kitanya tadi nang bisa kada bahadap lagi lawan Allah. Artinya kita dipadahkan oleh Allah Ta'ala di situ inggit sini, artinya formalitas kitanya tadi kuatnya bahadap lawan Allah. Nah, belum lagi keseluruhannya. Nah, itu bahasanya sama lawan masalah sakitnya, kaya itu jua. Nah, tapi kalau kitanya kawa maliwati samuanya tadi, nah, ini jar Allah Ta'ala nang kusebut hambaku tadi tih. Artinya dalam ujian nang sulit, dalam ujian nang nikmat, nyaman, tatap kadada perubahan keduanya tadi. Nah, ini nang kuhandaki jar Allah Ta'ala. Dahulu sejarah yaitu daripada Nabi Allah, Rasulullah, yaitu Nabi Ayub. Nah, sidin diuji kenikmatan nang luar biasa. Sawah ladang, tanaman subur samuaan. Hidup bergelimpangan artinya daripada harta benda. Nah, nang luar biasa daripada sugihnya tadi tih. Makmur. Jadi urang besar di kampungnya tadi. Nah, anak bini taat keduanya, baik. Jaka bahasa kita tu napa? Manyanangakan lawan hati, artinya napa? Qurratul ain. Nah, jadi panyejuk mata. Bahadap sidinnya lawan Allah, kadada perubahan. Dapat nikmat nang luar biasa, kadada berubah. Tatap taat dan takwa lawan Allah. Nah, lalu iblis minta lawan Allah Ta'ala. Ujar iblis, "Ya Allah, inya ratan nikmat dibari. Wajar aja inya tadi kuat baibadah lawan pian. Amunnya ratan sakit pang, sulit, kasusahan, kada tantu," jar Allah Ta'ala, anu napa nih, jar iblis nih, inya taat lawan pian. Nah, amun kada percaya, hai iblis, jar Allah Ta'ala nih. Coba ja hambaku nang saikung nitu tadi, uji ja ikam. Nah, karena iblis sudah dapat izin dari Allah Ta'ala, iblis mauji. Datang baparak lawan Nabi Allah Ayub tadi teh. Napa? Nah, ditiup sehingga napa di kita? Ya, Nabi Ayub lah. Nah, ditiup hingga napa? Garing sidin. Garingnya panas nang luar biasa. Sehingga daripada panasnya, artinya napa? Sidin, cak bahasa di kita wahini, kuringan kah kaitu. Nah, ada penyakit besar kaitu bahasanya. Nah, nang orang lain sampai keluarga nang lain, kalau bahari bila urang kana penyakit besar musti diasingakan urang. Napa jar urang penyakit besar tu, penyakit kusta kah? Nah, nitu tah. Musti diasingakan urang. Nah, kanapa urang takutan itu? Ada urang bahari madahkan penyakit kena laknat. Ada mengatakan itu penyakit bisa menular. Nah, tapi di zaman sidin, nah, seperti itu tuh penyakitnya. Dikanakan sidin itu tadi. Sawah ladangnya ditiup ulih iblis, timbul api, tabakar habis. Nah, jadi napa nang tampat pancarian tuh habis tabakar. Nah, tanami kada mau subur lagi, sidinnya garing. Nah, anak bininya dihasut oleh iblis tadi, sehingga napa? Kada mau beparak lagi lawan sidin, dijauhakan sidinnya tadi. Nah, dikaluarakan pada rumah pulang. Nah, tapi tatap sidin takwa lawan Allah, lawan taat lawan Allah, kadada barubahan. Nah, sehingga lebih daripada itu ujian, tatap haja sidin takwa lawan Allah. Nah, itu tah. Nah, tu dan akhirnya mun dikisahkan itu panjang libar. Akhirnya napa? Nah, dimandii ulih bini sidin, salah satu bini sidin nang taat tadi tih. Nah, itu terakhirnya tuh. Akhirnya imbah kana banyu nang dimandiikan nitu tadi, berubahlah awak sidin seperti semula. Artinya nang asal batuha, baanum pulang. Nah, dan kenikmatan nang terdahulu hilang, kembali pulang. Kenapa? Ujian sudah habis. Nah, ujiannya sudah habis sudah. Artinya nang waktu dapat nikmat tatap taat lawan Allah. Nah, waktu diuji tatap taat lawan Allah Ta'ala, kadada perubahan dari teh. Nah, bagi Nabi Ayub. Nah, jar Allah Ta'ala, hanyar tahu ikam, iblis. Artinya hambaku nang saikung nini, ih, kadada perubahan. Artinya nih, tatap taat. Nah, kanapa mati iblis sarik banar sawat mauji nang kaya itu tadi? Iblis sampat mangguda lawan Nabi Allah Ayub. Ratan manjahit. Coba sakita ngaran urang manjahit tu kan pakaian ya lah. Diguda. Nah, di situ napa? Karena godaan iblis tadi ti mudinya caka bahasa kita tadi, mamuyaki, artinya nih, mengganggu banar. Cucuk, dicucuk oleh Nabi Ayub tadi mata iblis tadi tih. Nah, itu tah. Nah, di situ sariknya iblis tadi. Matanya tuh caka bahasa kita singlar. Kaya itu tuh nah. Nah, karena napa? Karena ada cucukan jarum di mata tadi tuh. Bakas cucukan tuh. Nah, jadi seperti itulah perjalanan kebanyakan daripada orang makrifah tadi tuh. Kada mau langsung nyaman. Bila mengaji ilmu makrifah, nyaman ja kaina. Ya, kainanya aja. Musti menjalani sulit dahulu. Nah, hanyar dapat buahnya. Kaya kita batanam lapah dahulu, hanyar dapat buahnya. Kaya itu tah. Nah, sama orang menjalani perjalanan nang di jalan Allah Ta'ala, handak mendekat kepada Allah, sulit dahulu. Nah, susah sanang musti tajalani. Kaina dinyamanakannya, kaina disulitakannya, kaina diujinya. Nah, kaina diujinya nikmat, kaina diujinya napa? Bala. Kanapa mati demikian itu tadi, silih berganti tadi, supaya hati kita nini tatap bahadap kalawan Allah Ta'ala atau kada kah kaya itu. Nya terkadang manusia tadi bila dapat nikmat, bahimatnya baibadah. Nah, bila takadang dapat sakit, kada bagaduh lagi inya lawan Allah Ta'ala. Nah, umpama napa? Sulit di rejeki misalnya. Nah, kada bagaduh lagi lawan Allah Ta'ala, tiwas Allah Ta'ala maulah aku sakit. Jadi aku bahimat sama sakali bacari, kada bagaduh lagi aku baibadah. Nang dulu aku baibadah, aku kada lagi. Seadanya aja lagi. Napang sulit aku. Nah, hatinya kaya itu tah. Ada nang kaya itu. Ada jua makhluk Allah Ta'ala, hamba Allah Ta'ala tadi, bila waktu sakit, kuat baibadah. Nah, kuat maharap lawan Allah Ta'ala. Nah, ini kebanyakannya. Nah, kebanyakannya nih nang kaya ini. Tapi bila waktu nikmat, lupa lawan Allah Ta'ala. Dapat nikmat, lupa lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tah bahasanya. Nah, sudah dapat nikmat, kada tahu menahu lagi lawan Allah Ta'ala. Nah, ini nang kebanyakannya. Nah, kahandak Allah Ta'ala dapat nikmat kah? Waktu sakit kah? Tatap kita bahadap lawan Allah. Kadada perubahan kaya itu tah. Nah, ini bila waktu sakit, umai, kuat bazikir, kuat baamal baibadah. Kena pulang, kanapa ya Allah ulun sampai nang kaya ini? Anu, ulun baibadah banar ya Allah. Nggih, ulun baharap banar lawan pian ini supaya sembuh. Nah, supaya bangkit kah kawa pulang. Nah, supaya hasil kah urusan usahanya. Nah, itu tah. Bilang bangkit ja sadikit haja lagi, kada ingat lagi tu lawan Tuhan. Nah, itu kebanyakannya. Nah, Nang kadua, syarat ma'rifah tadi tahdzibun nafsi minaz zulumati wal afkaril khabisati. Artinya bersungguh-sungguh membersihkan diri dan kezaliman-kezaliman dan pikiran-pikiran yang jahat. Karena yang demikian itu merupakan hijab atau dinding yang dapat menghalangi untuk mencapai ma'rifah yang sebenarnya. Nah, jadi nang kadua syaratnya tadi harus bersungguh-sungguh membersihkan diri. Nah, diri kita harus bersih zahir batin. Nah, daripada kezaliman, kezaliman nang ada di diri kita, artinya niat nang buruk, nang kada baik, baik itu di pemikiran kita yang jahat. Nah, itu harus bersih bujur-bujur. Nah, baik itu di hati kita harus bersih jua. Nah, sampai di seluruh anggota tubuh kita harus bersih. Nah, napa, kayapa membersihinya? Kalau pikiran, makanya disuruh syuhud lawan Allah, musyahadah, selalu maingat lawan Allah. Nah, dari situlah lunturnya pikiran-pikiran kita nang kada baik tadi teh. Nah, di dalam hati harus merasakan dengan Allah supaya hati tadi kada kawa dimasuki lawan nang lain selain daripada Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi hati tadi selalu terang benderang tadi. Kada mau hati tadi gelap. Nang sehingga hati tadi bisa ada hiri, ada dengki, ada takabur, ada sum'ah, ada pamer. Nah, itu hancur kalau inya diandak Allah Ta'ala di dalam hati, dirasakannya. Nah, jadi di pikiran musyahadah supaya jangan ada pikiran nang lain. Di hati merasakan dengan Allah selalu. Nah, di anggota tubuh pang, napa gunanya? Di anggota tubuh menjaga daripada perintah Allah Ta'ala. Artinya apa nang diperintahnya dikerjakannya dan apa nang dilarangnya ditinggalkannya. Artinya menjaga tubuhnya daripada gawian nang dilarang oleh Allah Ta'ala dan melaksanakan apa nang diperintah oleh Allah itu seluruhnya. Nah, jadi bersih luar dalam. Baik pikiran, hati, lawan tubuh kita. Nah, itu bersungguh-sungguh. Nah, di sini harus tobat kitanya, banyak membaca istighfar. Nah, minta ampun lawan Allah. Dan harus banyak membaca zikrullah jua. Demikian jua salawat kepada Rasulullah. Nah, istighfar tadi meluntur daripada hal sesuatu nang caka bahasa kita nang di hati, nang di pikiran, nang di tubuh kita, nah ada dosa, ada karaknya tuh guguran. Nah, salawat nang membersihinya pulang, memurniakannya. Nah, zikrullah tadi gasan kitanya tadi terhubung antara kitanya dengan Allahnya. Artinya nuraniyah ilahiyah tadi lawan nang ada di tubuh kita nang daripada nurnya Rasulullah itu bakait, tahubung jadinya pulang. Nah, caka bahasa kita tuh lampu tadi tuh ada. Nah, listriknya ada. Nah, tampat katikan menyalakannya tuh nah, menyambungnya itu. Nah, itu tahubung. Lalu benyala. Kayak itu bahasanya. Nah, nang katiga, taqdimul mujahadati wa mukhalafatin nafsi, artinya mengutamakan mujahadah, yakni mengutamakan bersungguh-sungguh dan tidak menuruti hawa nafsu yang melupakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang katiga. Syarat daripada urang ma'rifah. Artinya mengutamakan, mendahuluakan mujahadah. Mujahadah tadi mengutamakan bersungguh-sungguh, itu mujahadah. Arti mujahadah tadi teh. Bahimat bujur-bujur handak badekat lawan Allah Ta'ala. Handak taqarrub ilallah. Nah, itu bahasanya. Jangan menuruti hawa nafsu. Artinya napa? Nafsunya aja handak. Nah, bila sudah kada, nafsunya udah ai jua. Artinya napa? Dari hati kita bujur-bujur bahadapnya lawan Allah. Nah, bukan karena umpatan. Bukan karena napa? Nggih, handak dapat kemuliaan. Nah, bukan handak mendapati keistimewaan. Nah, dan bukan karena nang lainnya selain daripada Allah Ta'ala. Harus kemurnian dari kepada Allah. Itu nang dimaksud mujahadahnya. Murniakan dari tadi. Dasar handak tahu, handak dekat dengan Allah. Nah, itu tah. Nah, makanya jadi kita kada kawa mbahanu-mbahanu haja. Jadi ini batatarusan. Nah, kaya itu tah. Artinya ratan bagawi apakah? Nah, bahasanya tah tatap jalan. Nah, kada sarana di waktu baibadah, ratan di kabun kah, di pasar kah, di kantor kah. Nah, di waktu nang kita nang di jalan kah, tatap jalanakan itu teh. Syuhud lawan Allah dan merasakan dengan Allah. Nah, dan menjaga daripada diri kitanya kepada Allah. Nah, harus kaya itu. Jangan nang bila bahadap waktu baibadah haja hanyar bahimat. Tapi di luar daripada ibadah kada bahimat. Seadanya aja. Nah, kada terarah kepada Allah. Nah, itu bawayah ngarannya. Bila waktu baibadah sudah. Nah, coba senyum nih. Bila baibadah tadi teh. Ya ibarat kita nih. Bila handak sembahyang nih, model kaya urang bakaram tuh. Kadada lagi nang lain selain pada Engkau ya Allah. Gerak diam ni kada lain pada Engkau juga ya Allah. Ulun nang bahadap ini pun Pian nang mahandaki ya Allah. Nah, jadi kada lain daripada samuanya ini dari Pian ya Allah. Ulun bahadap. Allahu Akbar artinya kadada lagi diriku. Nah, ada hanya mesra dengan Allah. Nah, artinya halus kan? Allah nang maha besar, aku berartinya kadada. Berartinya halus. Nah, nang besar hanya Allah Ta'ala. Nah, itu bahasanya tenggelam sama sekali bila waktu beribadah kaya itu. Di luar beribadah asa inya nang paharatnya. Nah, paharatnya napa? Iya jadi Tuhan. Gimana jadi Tuhan ja? Inya kada bakaku secara langsung, kada kitanya. Ada nang bakaku jadi Tuhan langsung sama sekali bakaku tu Allah. Nah, ada urang nang jadi Tuhan jua. Tapi napa? Kada bakaku Allah Ta'ala, kada. Nah. Aku kam ja. Ih, beh ja. Bahasil ja kabun ni, kutukar ini ja ni. Nah, tu ja hasilnya. Kaya apa gawianku? Paham lah? Nah. Harat lah. Kita lo nang bagawi. Nah, kita lo nang bausaha. Nang maulah sugih kita kalah, kada jadi Tuhan lah. Itu bahasanya tah. Nah. Kada ingat kah jar Allah Ta'ala, aku nang tolong bantu. Bahimat tiap malam ikam badua lawan aku. Aku nang manyuburakan. Dahulu napa waktu nang kada subur. Kawa lah jar Allah Ta'ala, mun kada aku jua nang manyuburakannya. Sudah nang hasil jar Allah Ta'ala, inya nang paiyanya. Hanya nang ngalih ni kita paiyanya. Ibarat tukang jua tah, ini pemburung. Ampun piti nih. Nah, ini buruh baulah perumahan. Hon, kaya apa gawian perumahan kuyat ja. Nih. Nang di belakang ini nang ampun perumahannya. Mendangar kaya itu, han, yat ja. Harat kalu tataanku ja. Nah, siapa garang nang manata mun kada aku jua. Nah, entu nang maulah memelistarnya, mangaramiknya, maanunya. Nah, kuarahakan bubuhannya. Pada sama salitingan nang buhannya jua. Nih. Ujar nang kapala mandurnya nih, nang ampun pitinya nih. Ikam pun kada kugawiakan mun tantu kawa. Nah, tu sama tu bahasanya. Coba mun jadi manusia, bahasanya tah. Andai kata Allah Ta'ala nang kaya itu, ih, kira-kira kada dihiraninya lagi. Ulun handak bagawi pulang lah, kada. Jajannya. Nah, tu caka Allah tu kaya manusia, sudah kada ja Allah Ta'ala. Mbah, ikam kaharatan maakui berataan. Nah, harat pada aku. Ih, handak kaya aku jua. Nah, ini nang dimaksud di kita nih. Bukan secara langsung bakaku Allah Ta'ala. Rancak banar kitanya bakaku jadi Tuhan. Kaya itu tuh bahasanya. Ya kada? Nah, rancak kita tuh. Baagak tuh rancak nih tuh tadi teteh. Nah. Nah, itu tuh. Nah, itu nah harus dibersihakan itu tadi teh. Nah, jangan sewaktu kita beribadah aja. Di luar beribadah harus bersih jua. Ingat jua lawan Allah. Jangan lupa. Nah. Mun itu ja, mun kada kuurusakan, di hadapan jadi pang jadi kantor. Aku nang banyak tahu di masalah nini. Bila jaku nini kukipayakan, kukipayakan. Nah, bila kuangkat, kuangkat aja. Nah. Ih. Nya kada marasa manusia tu jadi Firaun, kada marasa. Nah. Sifat Firaun kaya itu kalah. Inya bakaku Tuhan iya, bakaku harat iya. Nah, kaya itu tuh bahasanya tuh. Nah, itu nah rancak di diri kita tuh. Nah, tatanam tuh di situ tuh nah rancak di diri kita itu. Itu nah harus bersih, harus nang dibagusi, diperbaiki di diri kita tadi teh. Nah. An ngalih lah. Nah, ngalih nitu tuh pian, maka rancak nitu kita. Nah, jadi mun nang urang samata nang artinya nih, inya nang bakaku Tuhan, bakaku Allah Ta'ala. Nih, itu jarang-jarang aja. Palingan nang mangaji ka sabuku. Nah, nih, nang kadada nang lain lagi selain pada Allah Ta'ala. Nih, artinya nang diri kita ni kada lain pada Allah. Kaya itu tah. Nah, jadi kita nini Allah Ta'ala. Nah, itu aja nang rancak tah. Itu jarang nitu masih. Nang rancak banar nitu tadi, kita kada secara langsung bakaku Tuhan, iya nang kaya tadi contohnya. Bila dapat nikmat, nah, nang luar biasa, baik itu di jabatan, baik itu di harta benda, nah, baik itu di kebanggaan, nah, sudah tah. Oh, anakku kam jar, nih, sarjana sudah. Oh, harat banar tu, jar kena mbah nini ni kena masuk ke situ. Kaya apa didikan kami tu bahasanya. Nah, mana paasian pulang? Ayo, ya. Hati ini di dalam hati ini menggebu-gebu aja. Mudahan maungkayakan nih. Seolah-olah napa? Saurang harat. Nah, harat mendidik, harat maarahakan. Padahal jar Allah Ta'ala, amun kada kubari paham, kubari jalan, kubari tahu, ikam kada kawa dan kada kukahandaki kakanak tadi menurut menggawi. Caranya kada kukahandaki pang, biar ikam bahimat manitik kada kawa, jar Allah Ta'ala. Nah, itu bahasanya. Nah, inya nang rasa kawa mambagusakan, marupaakan, nah, manjadiakan, padahal itu aku, jar Allah Ta'ala, kada ikam. Nah, sama kita bakako di situ. Jelas lah udah. Nah. Nya, iya takana ulun ada tagabung nih kawan nih, bahasa kita di Kodim Gunung Kupang. Sulit jua lah, Bib lah, jar. Menjaga nya tentaraan, menjaga hati ni lah, Bib lah, jar. Kena bila nang anu tadi ti ada wayahnya jadi Tuhan pulang, jar. Nini hancur pulang amal kita, Bib ai, jar. Minta ampun pulang nih. Nah, jar kita, ya ai. Amun nang urang bakaku jadi Tuhan itu tadi tu nampak sudah, nang kada nampak ni hari-hari jar sidin ni bila tapandir lawan kawan, kada baingat jadi Tuhan tu kayanya. Asa saurang tu paharatnya, jar. Asa saurang tu pambisanya, jar. Nah, asa saurang tu asa pambagusnya, jar ni. Bujur jua jar ulun ni. Nah. Nah, maka itu tadi didahuluakan oleh musannif di sini, pangarang kitab, masalah napa? Mambarasihi hati tadi ti. Hanyar ilmu marifahnya supaya tahu tadi ti. Nah, itu nang tadahulu itu tadi ti harus dibuangi. Nah, sudah itu nang dibuangi bersih, lalu masuk ilmu makrifah. Artinya napa? Supaya mengenal lawan Allah. Kaita tah. Nah, jadi harus bersungguh-sungguh kitanya. Nah, jangan seadanya bila handak berdekat lawan Allah. Nah, hidup piannya akhirnya kaina mubarakah. Tanang, tantram bila sudah pian mendapati makrifah lawan Allah. Nah, biar masalah nang kaya apapun santai aja menghadapi. Kada gelisah lagi, kada panik lagi. Nah, kada pusang lagi, ya bahasanya. Kenapa? Karena hati kita sudah kembali kepada Allah, zahiran wa batinan. Nah, itu bahasanya. Nah, bagi orang lain, iya nang kada kawa guring. Nah, karena ada masalah. Kenapa? Karena hatinya kada kawa kembali kepada Allah. Nah, itu bedanya. Nah, tapi bagi orang yang sudah kawa berhadap kepada Allah, hatinya sudah cenderung kepada Allah, didatangakan masalah, baik itu masalah daripada nikmat nang ganal atau daripada ujian, ini kada apa-apa. Tatap kaya biasanya. Nah, kada ngalih cara bahasa kita. Tatap nyaman aja. Nah. Nah, itu bahasanya tuh. Nah, ini tuh lah nang kita cari lah kok kehidupan tadi. Tanang, tantram, damai. Ya kalo? Nah, biar dapat nikmat banyak, tapi kada tanang, kada tantram, kada damai. Nyaman lah hidup? Nah, apalagi waktu sakit, maginnya kada damai sama sekali, kada tantram sama sekali. Nah, waktu sakit tatap tantram damai tadi teh. Nah, waktu nyaman pun tatap nang kaitu jua. Bila kawa kaitu tadi, musti urang tadi napa? Musti mengenal lawan Allah, tahu kembalinya semuanya kepada Allah, kaitu tah. Nah, ada nang capat, ada nang talambat. Itu aja bedanya. Tergantung pelatihan daripada dirinya, gawian nang hari-hari nang diadakan oleh Allah di dalam kehidupan perjalanan seseorang itu. Nah, makanya beda-beda. Walaupun sama mengaji ilmunya itu tadi, menjalaninya beda-beda. Soalnya napa? Kehidupan seseorang lain-lain. Nah, itu aja. Nah, tapi menjalaninya Ada nang hatinya seperti ini, ada nang seperti itu. Nah, jadi bila bida di situ tadi kada mau sama. Nah, Hikayat dari Abdullah bin Sahal radhiyallahu anhu untuk dapat dijadikan contoh teladan. Nah, di zaman dahulu ada seorang pandita Yahudi yang terkenal kekasyapannya. Nah, ini daripada Abdullah bin Sahal nih, radhiyallahu anhu. Nah, di zaman sidin ada pandita Yahudi tadi teh. Nah, terkenal pulang kasyafnya, artinya tabuka hijabnya tadi, tahu nih. Cak bahasa kita harat batatangguh. Kaya itu tah. Pandita tersebut mengetahui dengan apa yang akan terjadi dan mengetahui permasalahan kehidupan manusia. Nah, bermusyawarah pada ulama pada waktu itu mengenai hal ini atas bahaya yang akan menimpa kaum muslimin. Nah, faqala alimun minal muslimin la budda min qatlihi khaufan 'anil muslimin an yaftinahum. Artinya berpendapatlah seorang dari para ulama, ini masalah tidak boleh tidak. Dia pendeta Yahudi itu harus dibunuh karena khawatir terpengaruhnya atau menjadi fitnah bagi kaum muslimin. Ujar ulama nih, kaum muslimin ada berpendapat gitu. Ini bahaya nih pendeta ini nih. Apa artinya tabuka hijab kasyafnya tadi teh, kaya urang wali, cak bahasa kita. Nah, ini bisa maubah keimanan kepada urang muslimin sehingga bisa mengikut lawan inya. Jadi pendeta ini baik kita bunuh. Bahasanya nih tuh zaman dahulu. Nah, ditakutakan apa? Urang muslimin kena maikut lawan inya. Jadi fitnah ini nih. Kemudian beliau membawa sebuah pedang yang tajam. Ulama tadi. Nah, dan berangkat ke rumah pendeta dengan tujuan ingin membunuh pendeta tersebut. Namun betapa terkejutnya salah seorang ulama tadi setelah tiba di depan pintu rumah pendeta, langsung disambutnya dengan perkataan. Nah, pendeta tadi tuh nyambut nih, "Itrahis sakin ya alimal muslimin, summa dukhul." Artinya, lontarkanlah pedangmu wahai ulama muslim, kemudian masuklah. Maka pendeta tadi teteh berucap kaya itu teh. Nah, maka pendeta itu membukakan pintu rumahnya dan mempersilahkan ulama muslimin itu masuk. Nah, handak dibunuh urang. Tapi ketahuan sidin. Nah, ketahuan pendeta tadi teh disuruhnya. Artinya napa, buang senjata ikam tadi. Masuk kam ke sini. Nah, ke rumah nih sebagai tamu nih. Nah, jadi ulama nih. Ini ngarannya bahaya banar nih, ketahuan banar nih. Nah, urang muslimin bahaya nih bisa taumpat nih. Nah, kemudian masuklah beliau ke rumah sang pendeta sambil terheran-heran lalu bertanya. Ulama tadi bertanya, "Min aina nurul mukasyafah?" Artinya, wahai pendeta, dari mana engkau peroleh nur mukasyafah, terbukanya dinding ini? Nah, artinya pian ini tabuka dinding tadi itu dapat di mana? Artinya dibukakan nang kaya ini nih, kaya urang wali tadi teh. Nah, nang engkau ketahui apa yang akan terjadi, sedangkan engkau orang Yahudi. Ikam ini nih kada urang muslim. Nang kawa kaya ini nih urang muslim kebiasaannya. Nah, sedangkan engkau orang Yahudi, dalam Islam hanya para wali-wali Allah Ta'ala saja yang memperoleh nur mukasyafah ini, seperti Sultan Maula Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan Syekh Said Ahmad Al-Badawi dan Syekh Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Nah, Pandita itu menjawab, mukhalafatin nafsi. Artinya, aku memperoleh nur kasyaf mukasyafah ini dengan tiada mengikuti keinginan hawa nafsu yang jahat. Nah, itu aja. Menjaga itu aja tabuka hijab ta. Nah, berkata ulama muslim, hal laka fil Islam, artinya apakah wahai pandita Yahudi engkau berislam? Pandita menjawab, ya, aku masuk Islam. Nah, akhirnya napa? Mengikutinya lawan Islam. Berkata ulama muslim pulang, apakah yang membawa engkau masuk Islam pulang? Pandita menjawab, uridtul Islama ala nafsi, fa'abat fakhalaftuhu. Artinya, satu hari aku diajak orang berislam. Nafsuku menolaknya agar aku tidak berislam. Tetapi aku menolak keinginan hawa nafsuku. Kemudian aku berislam dengan mengucap dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Aku naik saksi bahwa tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. Dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah Rasul Allah. Aku tetap istiqamah atas yang demikian dari nur ilahiyah dan nur kerasulan Nabi Muhammad. Sehingga seperti apa yang engkau lihat dan engkau ketahui sekarang. Nah, jadi napa? Ih, zahirnya pakaiannya pendeta. Nah, tapi wayah itu sidin sudah beislam tadi teh. Dari itu tadi ji sidin aku tabuka hijab tadi teh. Nah, gara-gara itu aja aku tabuka ji sidin nih. Kenapa? Karena itu ada nang menahani di nafsu itu tadi, itu cuma pelajaran daripada orang muslim. Nah, itu tah. Nah, akhirnya napa? Karena dari itu tadi sidin aku bemuslim. Nah, beislam tadi teh. Nah, lalu tabuka hijab tadi teh akhirnya nih. Nah, nya kan orang, mun orang nang lain Islam masuk ke Islam tadi beresih sama sekali. Apalagi sudah mengetahui, iya nang tabuka sama sekali. Nah, artinya napa? Kada bisa tabuka mukasyafah tadi, ilmu marifah tadi, kecuali kitanya tadi kawa menjaga diri kita tadi teh, pikiran, hati, dan diri kita daripada hawa nafsu. Nah, dan berarah bujur kepada Allah. Mudah-mudahan kita kawa.